Omahothe ombindu. Kumbiri mokati koturova ome vakaena kunuwa yatuwo wanga. Vakwetungu pari pamwe vatirerera omovitaka tvari nodhohanga. Bataramo mwina wonjimba mumeshangero mambonga. Omungunda wonjembo dhongombe mushunda wataurisa. Omukadhendu wanje watirerera nokanashi mumakaya manyamisisa. Okanashi kanje komyedhe hamo ndatu kumbasisa. Tate ave muyahano hanga mushipara. Omutenya mokaviriviri amaritara. Ngwasha matupuka waramaya hewosho shipuka eriko shikara. Kuno shikamba shomwise wonjembo no hanga. Ombindu yarondo mutima mauto no moshimanga. Onyota nonjala venji vadame urokushanga. Kwene mbumu no munyo twake mbango kwa mambonga. Tupuke taure amutavida kombunda. Tupuke taure mukautela rodonganda. Tupuke taure uiwakandongwe tunona mombanda. Kwene mbumu akambura irere omeho kombanda. Wongere kotuto vakadhendu no vanasha murongere. Ithani edhumbuke no dhondangere verangere. Ongambuliro kaitita honinga himukuru otatemetu vatere. Ombepo ya imbamba ire iyakure amutira shima mujangere. Owomba maveende venji munupumbara mbatara. Oyanjo ndiro manji vadamba na hashimo haro kutara. Omeho wako na kutara nongaru maingara. Omitima vya misera ndoshimu no makara. Baharo kuumbo hanga wa maandero huma ndonjembo ya tere. Babali wa make oshomai urukungu ni petere. Hemba dina makunji isa na kwa ere. Onjire ya idhuruka kapena shisha ere. Si inu vakwetu matutu na inga ndurune. Ombindi yanjino vakwetu mba maika pura kune. Kurame mine muripura tene. Omatha okupa hangu metu nyono eri mwene. Mera aravandu vahengwa na ngore. Uweno vade umatare putino virore. Nemudherire ponga mbwino munyo mure. Amino mondiru yanje hiyashi woshi nashima tutire. Mwadhako kure amu isasana kambura sane komake. Oru mashiro vano kuwape hipa hasane kwata sane muriheke. Vitabia reshima avikeya amu karano ukeke. Amu zendi kushambatire mo vitame konjo. Ingo kushondiru yanje no vakwe tumba hali yo munganjo. Ilia ruke ndambo mukapa yo munanjo. Mukombura ngai murokere ngai musheko mate. Mambonga shima yavadha kwene shanja mihishiko. Baruka kota ingwi omuimbe Charles kakomesheya.